Ini foto PIA-nya dahulu, RWS. Jantan, warna merah maron, yang sekarang sudah besar dan sudah menjadi indukan. Sangat-sangat berbeda bila dibandingkan dengan pian RWS dengan warna yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu. Video kali ini saya akan menampilkan terkuku RWS jantan kalung hitam hasil mutasi dengan warna merah marun. Terkuku RWS kalung hitam warna mutasi hasil dari tangkaran sendiri. Dengan pejantan RWS kalung hitam mutasi dan betina RWS kalung hitam mutasi. RWS kalung hitam warna merah marun hasil mutasi ini sangat unik. Dengan kepala yang merah dan bawah leher pun merah, membuat burung ini sangat diminati. Oke, kita review, kita pegang. Terkuku RWS kalung hitam warna merah marun. Kepala cenderung berwarna merah. Paruh pangkal bening. Ujung semu coklat. Kalung leher hitam kombinasi putih. Kita lihat punggungnya. Punggung berwarna merah marun dengan strip putih yang soft. Kita lihat ekornya. Ekor untuk RWS kalung hitam warna marun berbentuk karo elang. Garis-garis. Agak gesit soalnya ini indukan. Sayap warna merah marun dengan kombinasi strip putih yang halus atau soft. Bila di sini ada strip hitam, berarti bukan murni mutasi tapi hasil crossing. Kalau mutasi, di sini tidak ada strip warna hitam atau semu hitam. Strip putih soft. Warna cenderung merah marun.
kita balik badannya. RWS warna merah marun, ekornya coklat lebih pekat. Agak kotor soalnya posisi angkrem tadi saya ambil. Di sisi dekat bulu dekat anus itu strip. Ada strip semu kemerahan, coklat kemerahan. Ring kiri kanan hasil tangkaran sendiri yang sekarang sudah jadi indukan. RWS merah marun khususnya untuk yang jantan warna biasanya lebih pekat merahnya. Ciri khas dari mutasi untuk RWS selalu ekor ngarowelang. Ngarowelang di sini ada yang tebal, ada yang tipis. Ekor sisi kiri dan sisi kanan coklat pekat. Warna punggung ngejreng merahnya, kepala semu merah, ujung paru ya bening. Nah, dengan pangkal ujung semu coklat bening. Ini terkuku RWS jantan kalung hitam hasil mutasi dengan warna merah marun. RWS kalung hitam warna merah marun hasil mutasi dengan ekor karowelang ini terjadi di peternakan saya kurang lebih selama 7 tahun. 7 tahun baru bisa mengeluarkan RWS kalung hitam jantan warna merah marun itu sebanyak 4 ekor. RWS kalung hitam warna merah marun sangat-sangat langka. Bisa terjadi dari hasil induk jantan RWS mutasi dikawinkan dengan induk RWS betina mutasi.
Oke dulur, semoga video kali ini bermanfaat untuk saya dan untuk rekan-rekan semua. Salam sejahtera buat kawan dan rekan-rekan semua. Sehat-sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam en makmur.